Ачасем пирӗн пуласлӑх канмалли кун Етӗрне районӗнче пурӑнакансене Пӗтӗм тӗнчери ачасен хӳтӗлемелли кун ячӗпе пысӑк уяв туса пачӗҫ. Ӑна йӗркелекенсем Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн ертӳҫин ҫумӗ Николай Малов тата вырӑнти завод ӗҫченӗсем. Савӑнӑҫлӑ йӑл-кулӑ, батут, супӑнь хӑмписем, тӑвайкки тата пылак апат-ҫимӗҫ. Ачасем телейлӗ, ашшӗ-амӑшӗ кӑмӑллӑ. Ахальтен мар шӑпӑрлансен чи кӗтнӗ уявӗсенчен пӗри Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ачасем пуласлӑхра мӗнле ҫулпа каясси аслисен вӗсене паян мӗне вӗрентнинчен нумай килет. Аслисен чи пирвайхи тивӗҫӗ – ачасене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе пурӑнма, ыррине туйма, хаклама, упрама вӗрентесси, палӑртрӗ Патшалӑх Канашӗн депутачӗ Николай Малов. Етӗрнери хула лапамӗ вӑхӑтлӑха ачалӑх тӗнчи пулса тӑчӗ. Кунта мӗн ҫинче кӑна ярӑнса е сиксе курма пулмасть пулӗ. Пӗр самантлӑха аслисем те кӗҫӗннисемпе пӗрле ачалӑха путрӗҫ. Уява йӗркелекенсем пурне те тутлӑ ҫимӗҫпе сӑйларӗҫ. Виҫҫӗре яхӑн шӑпӑрлан йышӗнче етӗрнесем кӑна мар, кӳршӗлле Хӗрлӗ Чутай районӗнчен килнисем те пур. Ҫавнашкал тӗлпулусенче вӗсем пӗр-пӗринпе туслӑ, килӗштерсе пурӑнма вӗренеҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина.